Зоечки-зайчики, 18 лет. Хочу искренне поздравить ее с днем рождения, всего самого наилучшего, чтобы мечты, желания сбывались, чтобы семья была крепкая, чтобы ребенок, сыночек радовал, чтобы синее небо было над головой, солнце светило всегда. Самый лучезарный, самый умный, веселый наша Зоечка с днем рождения. И хочу пожелать, конечно же, очень много денег! Днем рождения! Привет! Зоя, травикминен. Баграбын ктанах здоровьяны, айдахситихини, санабытын барта сатаннын, толкуйдабытын толлун, жоралах арс, күнәй өссө жолун тумтумнар, өссө бөртө тумтумнар, мен наха күскө таптыбын, наха ханалыбын, онна не догорду боларбытын, наха беремин. Күндүттен күндү киһибин, чугас тоҕоппун, истиң дьүөгебин, Зоя элбин, бүгүнгү төрөбүт күнгүнен аганталиибин, бу үтөкөн күнгө багарыямата жолу суркуну, үрдүктен үрдүк ситилиини, кахан баганы комоюма, онна өрүү, инники күнгө сырыт жем, эгерде тулпун аныыбын айяка. Эн болорун ифим. Үтөкүнен же бүгүн күндү көмүс жөкөбүн Зойканын бу аэробика республикадагы улахан көрүү күрөгөр келен тураммын эгетелепин барыбын когойтеркен бихикриспот оустен спортивнай оны бу аэробика көрөн кордук кинем жону бардын өрүүгө көтүүгө көгөлүр онна энергичне камсаныла камсаниле онан сеттерен күндү көмүс жөкөбөр иехам тук парсырдыгы сылаахы үчүгейи онна курутун бу спорт көрүнгөн курдук кырыгыбай кере нарын намчы онна үстәк вакта камсаныла үчүгей үтө олоктон таптыйбын